grŵp dawnsio Lliwgar Maiw heb enw. Maen nhw'n peintio i wyneben ddi fel yn yr hen amser, pan oedd perygl i ddawnswyr gael eu hadnabod a'u harestio am gardota. Siwyddi chi, Madde? Le mae Melanie? Wy'n mynd abo neb? Ach, wy'n hebe chi. Siwyd wyt ti, ti'n iawn? I fel y bys yn ymlaen yn Llanfalteg, fan hyn bob nos fawrth? Bob nos fawrth, do'n i fan hyn yn dawnsio ac yn joio, dyn? Wel, ei teg i chi, wy erioed wedi gweld y math yma o ddawnsio. Wy'n cofio gweld falle dawnsio Morris, falle, yn Steddfod Llangollen. Ond beth yw hanes y ddawns arbennig yma, te, Melanie? Ie, y dawnsio Morris yma yw dawnsio dath o'r ffin rhwng Lloegr a Chymru. Ond dyn ni ddim yn gweld rhyw lawer iawn ohono fe nawr. Mae'r dawnsio gwerin fwy traddodiadol i'n ideaf y fyrrega yn fwy poblogaidd. Ond dyddi a mama dawnsio Morris hennach mewn gwirionedd yn dechrau dod nôl. Yeah. Beth sy'n braf gweld yw, wel, ystod o'i drama, mae'r plant wrth gwrs wedi gwisgo. Pwy o'r dawnsio'r gorau yma te? Pwy sy'n ni fan hyn? Wyna, o, helo, pwy o'n sy'n rhaid chi? Pwy o'n sy'n rhaid chi? Sirion, edrych chi? Ie. Beth yw'r peth gorau nawr te am y math yma o ddawnsio? Beth ych chi'n mwynhau amdano fe? Taro, O, fi'n gwybod. Ie, dyna fe nyn. Lle enw ti? Taran. Taran wyt ti. Beth yw hwn te? Beth yw e? Stick yw e fe. Felly dda ni'n gweud pastwrn felly fe. Pastwrn. Dangos i fi beth ych chi'n neud â hwn. Chos fi wedi bod yn gweld chi wedi gwylio un ddaws o beth. Dangos i beth ych chi'n neud. Chew. Mi wyt ti'n gryf. Beth yw oedran ti? Pump a hanner. Pump a hanner. A ti wrth dy fodd yn dod fan hyn i ddawnsio? Bob wythnos. Mae'n bob wythnos. O, ti'n bod? Eifion, mae'r plant wrth i bod. Wedyn, na beth sy'n apelio at y fi, rili, y ffaith bod y teulu gyd yn gallu dod a'r plant yn mwynhau a gallu wneud y dansfeidd ac yn fwy. Reit, ych chi gyd yn edrych yn barod am un ddawns fach arall, mae rhaid i fi ofyn os rhywbeth allai wneud i helpu. Allwch chi ddysgu fi? Siwr o fod. Ie? Na beth e?